أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاه والسلام على سيد السادات وعلى آله وأصحابه الذي أهل الخيرات والبركات اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد حاضرين جماعة صلاة yang dimuliakan oleh الله سبحانه وتعالى الحمد لله segala puja dan puji syukur kehadirat Allah atas segala nikmatnya atas segala keberkahan atas segala taufik dan hidayahnya kepada kita semua sehingga kita masih dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala masih dapat merasakan kenikmatan beribadah kepada Allah karena nikmat yang terbesar adalah merasakan manisnya keimanan. Ala halawatil iman. Yang kedua salawat dan salam senantiasa kita aturkan kepada baginda Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya yang setia hingga akhir zaman. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan di dalam Al-Quran supaya kita menjadi az-zakirina orang-orang ya. yang selalu mengingat Allah sebagaimana dalam Al-Quran dikatakan Ya ayyuhalladzina amanu dhukurullaha dhikran kathira Hai orang-orang yang beriman, Uzkurullah ya. Kalau bahasa kita nyebut ah, kan? Kalau orang, orang yang itu nyebut nyebut, Berarti kan zikir Nyebut itu. Iya Karena bahasa Arabnya Uzkur itu adalah sebutkan ya. Berarti kita berzikir Sebenarnya orang lama itu bahasanya cuma beda cara apa namanya mengungkapkannya saja maksudnya nyebut-nyebut adalah berzikir berzikir mengucap itu kan Uzkurullah. zikran kathira dengan banyak kalau kalimat banyak tak terhitung berapa saja berapa saja yang bisa kita sebut maka kalimatnya kalimat banyak kalau kita lihat tata bahasa dalam bahasa Arab kalau lebih dari atau tiga lebih ya, itu sudah dikatakan bah, banyak maka tak terbatas tak terhitung Uzkurullaha dzikran kasira dan zikir ini merupakan ibadah qalb ibadah hati ibadah hati kenapa dikatakan ibadah hati yang dapat menenangkan mendamaikan hati dapat menenangkan dan mendamaikan hati kita. Dalam Al-Quran dikatakan Al-Ladina amanu wa tatumainu kulu kulu bahum kulu buhum bidik kirillah dengan apa menenangkan dengan bidik bidik kirillah ala bidik kirillah hita tatumainul kulu. Maksudnya kalau kita lagi apa namanya itu gunda lagi gulana kalau um namanya namun lagi pening pala itu kan ya sebenarnya pening pala itu dari sini bukan dari sini ya kan kalau di sininya tidak sakit tidak sebenarnya di mana ah di sini memulanya itu ngapo kalau pening padahal di sini tidak apa apa gitu kan tapi sebenarnya dari hatinya hatinya dari hati itulah maka yang menenangkan hati kita yang menyebabkan hati kita itu menjadi damai dengan banyak kita mengingat Allah Subhanahu wa taala zikir banyak kita mengingat Allah Subhanahu wa taala ala bi dzikrillahitathmainnul qulub ya kenapa kalau sudah hati tenang yang lain sehat lain sehat Kenapa lain sehat? Tadi kan, palak pening itu sebenarnya dari mana? Dari hati. Naik darah dari mana? Dari hati. Wah, naik darah aku Ni ngok budak itu misalnya kan. Nah. Karena hatinya sudah tidak ada tenang. Maka dalam hadis dikatakan ala inna fi, fil jasadi mudghah. Ya. Idza salahat salahal jasadu kulluhu wa idza wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu ha. hati ini ala wahya alqalb ala wahya alqalb di dalam jasad kita ada mudghah ha mudghah jika dia sehat baik damai tenang maka aman orang itu baik Pak kalau hatinya lagi senang Coba kalau lagi hatinya senang, apa baik diminta? Dinju. Nak minta berapa baik? Di? Dinju. Oh, caknya baiknya kamu ni. Biasa, biasa, lagi senang. Itu kan? Coba kalau lagi pening wala. Lagi hati tak senang. Walaupun ada, dinjuk tak kira-kira. Tidak -kira, -kira pak. Ida juga keluar. Malah marah. gitu kan? Nah, maka ketika hati senang, maka semuanya akan menjadi jadi baik. Orang akan sehat. Jadi sebenarnya kunci sehat itu sebenarnya dari, dari hati. Cepat tua, kalau galak sakit hati itu cepat tua. Iya. Eh, Kenapa cepat tua sakit hati itu? Karena mukanya langsung ditekuk terus gitu kan. Ah, tak pernah ini. Ya terbuka. Coba orang orang facial itu di mana, pak? Nanti kan diurut sini kan? Ah gitu. Kalau orang tersenyum, dia ke mana? Membuka atau menutup? Ya membuka. Ah, jadi berarti diurutnya ke sini. Berarti cukup tersenyum saja. Cukup dengan ter tersenyum. Berarti hati kita bagaimana supaya selalu tersenyum? Berarti hatinya harus harus sehat. Hatinya harus tenang. Tak mungkin orang hatinya sakit bisa tersenyum. Gitu kan? Tak mungkin hatinya tadi yang tidak tenang bisa tersenyum. Walaupun tersenyum terpaksa. Senyumnya itu senyum terpaksa beda, Pak. Ya. Beda. bukan senyum pepsoren ya. <gul> nah, itu. Jadi dengan hati, hati adalah ibadah al-qalb. Ibadah al-qalb. Nah, bagaimana caranya supaya hati menjadi tenang adalah dengan berzikir. Karena apa? Zikir ternyata imadul qalb. Kalau solat imadud imanuddin, tiang. Kalau solat tiangnya agama. Tapi kalau zikir tiangnya hati. Berarti hati ini perlu disangga. Supaya apa? Supaya tidak gampang sakit sakit hati. Maka selalu kan diajarkan dalam Al-Qur'an itu untuk selalu menjaga menjaga hati kita. Untuk menjaga hati kita. Zikir merupakan imadul qalb. Wassalatu imadud imadud din. Dan hati juga merupakan imadul jasad. Jadi zikir imadul qalb wal qalb imadul jasad. Kalau kira-kira kita hatinya tak hati. Mati tak orang? Nah, tanya Pak Dokter kalau. Manusia tak punya hati, kira-kira bisa hidup atau tidak? Gitu. Tidak bisa hidup. Maka hati adalah imadul Imadul jasad Penyangganya, penyangga tubuh kita ini hati Kalau hati lah rusak nah Itu alamat tak lama itu. Itu. Kemudian Hati seorang mukmin itu Bisa dikatakan hidup ya, Dengan apa? Dengan bidikrillah Hati manusia itu bisa dikatakan hidup Dengan bidik Bidikrillah ketika hatinya hidup maka seluruh badan ini berarti hidup. Berarti hidup. Berarti hidup. Karena apa? Karena yang membedakan orang itu Masalul ladhi eh, yadhkuru rabbahu Walladhi la yadhkuru rabbahu Masalul hayyi wal mayyit jadi, perumpamaan orang yang selalu berzikir kepada Allah dengan orang yang tak pernah berzikir kepada Allah. Perumpamaan orang yang selalu nyebut Allah dengan orang yang tak pernah menyebut ini perbedaan antara orang yang hidup dan orang yang yang mati. Berarti kita kalau tak pernah nyebut sama baik jasadnya hidup. Tapi sebenarnya ma mati. Berarti itulah yang dikatakan mayat hidup itulah Itulah yang dikatakan mayat i mayat hidup. Apa arti mayat hidup itu? Tak pernah di zikir. Artinya cuma jasadnya saja. Cuma jasadnya saja itu. Nah, perumpamaan, perumpamaan ini dikatakan oleh Nabi SAW. dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian zikir itu merupakan kerangka umum. Nah, zikir itu kerangka umum. Ya. Kerangka umum dan merupakan lingkungan wa tabiat. Ah. Tabiat, tabiat yang baik. Tabiat yang yang baik. Kenapa perlu berzikir? Karena dia dapat menumbuhkan di dalam zikir itu ibadah-ibadah yang lain. Ternyata zikir ini dapat menumbuhkan ada kaitannya dengan ibadah-ibadah ibadah yang lain. Apa salah satunya? Yang pertama solat. So, solat. Ada solat. Salat itu diawali dengan takbir. Diakhiri dengan salam. Pada saat takbiratul ihram itu nyebut ada tidak nyebut. Mengingat Allah atau tidak mengingat Allah. Allah Akbar. Berarti kita ingat Allah. Ketika salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti keselamatan itu dan rahmat itu dari mana? Allah. Berarti itu zikir. Maka dalam Al-Quran dikatakan wa aqimis salat lidik lidikri. Tapi galak, galak, disalah artikan atau salah maknakan. kan? Apa salah maknakan? kan? Akhirnya apa? Berarti sholat itu cukup dengan iling ah, gitu kan? Eh, iling nah, Sudah sholat belum? Sudah, kapan? Tadi sudah Begitu dengar azan? Oh zuhur, sudah Ah, Itu salah, salah, makna gitu kan Ah, Itu bahaya juga Pak ya, Jadi sholat dikatakan berzikir itu Dari mana? Dari rangkaian ibadahnya Rangkaian amalannya Apa rangkaian amalan sholat? Diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Kalau orang solat tak takbir, tidak ada salamnya, nah itu berarti belum so solat. Itu yang pertama. Yang kedua, apa puasa? Ada kaitan puasa di situ? Puasa itu adalah amalan yang sebenarnya hubungan antara manusia dengan Allah, Subhanahu wa taala. Karena yang tahu seseorang itu puasa atau tidak puasa itu antara dirinya dengan Allah. Allah. Bapak bisa ngomong saya puasa. Jalan lemah gitu kan, bibir kering, ya. Itu puasa, Pak. Puasa gitu tapi rupanya cendol habis dua gelas misalnya kan? makan makan sudah lauk rendang misalnya tidak nah, itu bisa mengatakan demikian kalau solat kan bisa kelihatan kalau sedekah kejingoan tak? kejingoan pak sedekah itu kejingoan bapak datang ke kota sana kejingoan bapak ngejuk ke sini walaupun disebut itu hamba Allah itu kan tulisannya hamba Allah hamba Allah. Tapi begitu diumumkan dicoyolnya kawannya. hamba Allah itu. <laughs> Nunjukkan kalau hamba Allah itu di dia. Oh. Orang bersedekah tawan. Bisa lihat orang baik itu yang menerima ada pun yang memberi tahu gitu kan. Tapi kalau puasa tidak ada yang tahu kecuali Allah dan dirinya yang tahu, ya. Di mana kaitannya? Nih, Di mana kaitannya? tentu di dalam ibadah puasa ini supaya mendapat kesempurnaan harus apa? Ada mengingat Allah. Karena hubungannya cuma dia dan Allah. Berarti ingat dengan Allah. Berarti kalau puasanya tidak ada korelasinya, tidak ada kaitan dan tidak ada ingat dengan Allah. Jangan-jangan puasanya dari tadi menahan lapar dan haus Haus saja. Dan apa akhirnya? Diakhiri setiap puasa itu apa? walituk milul aiddata ha? menyempurnakan jumlahnya walitul <Susuran> milul aiddata walitukabbirullaha ala ma hadakum walitukabbirullah takbir lagi kan orang takbir itu ingat Allah atau tidak walitul milul aiddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wala allakum tashkurun ah itu kaitannya dengan ibadah ibadah puasa zikir. Kemudian ada kaitan lagi. Muka tumbuh lagi berikutnya apa? Ibadah haji. Kita lihat ibadah haji. Di mana Ustaz ibadah haji itu dikatakan zikir kepada Allah. Ya. Fa'idha afattum min arafatin fazkurullaha. Fazkurullaha indal mash'aril haram. Wazkuruhu kama hadakum. وإن كنت واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. هذا فاذكروا الله عند المشأر الحرام فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشأر الحرام. برأتي دي سيتورن حجي Min Arafat, ya. Haji kan disebut Arafah. Al-Hajju bi Arafah. Apa orang yang di Arafah itu ngapo gawi, Pak? Apa cuma putu-putu di Arafah? Berzikir. Berzikir dari kapan itu? Dari zawal sampai terbenam matahari. Disuruh gitu berdoa di situ. Khutbah Arafah sebentar. Khutbah Arafah sebentar. Setelahnya ngapain? berzikir, berdoa. Apa yang kita lakukan? Fadkurullah. Maka berarti ada kaitan dengan. Maka zikir dikatakan kerangkanya. Kerangka dan tabiah ya, yang baik. Kerangka umum berarti di dalam setiap amalan-amalan kita ini maka ada kaitannya dengan zikir. Maka karena itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita dalam Al-Quran untuk kita menjadi orang-orang yang zakirin, orang-orang yang selalu mengingat Allah, orang-orang yang selalu menyebut Allah. Ha, jadi bahasa ambil bahasa kita sehari-hari banyak-banyaknya nyebut. Ha, itu. Jadi berarti lah dapat ininya, intinya berarti kita ini harus banyak-banyak nyebut. Ha, jadi benarlah orang-orang lama dulu nyebut-nyebut gitu kan. Nah, ternyata ini nyebut-nyebut itu nyuruh kita banyak di zikir. Coba kalau langsung dawang ini kan, nyebut, nyebut tu, nyebut tu. Nah, itu kan. Orang emosi suruh pun nyebut, nyebut. Kenapa? Supaya tak emosi lagi. Orang lagi ini kenapa? Supaya hatinya te tenang. Kalau kita tidak nyebut nyebut, <tuh> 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 ah, bagaimana itu kan? Kenapa? Ada setan di balik itu supaya tidak nyebut. Coba kalau kita nyebut, lah, lari dia. Nah, bapak ibu rahimakumullah jemaah ya, salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kita selalu berdoa semoga kita dijadikan oleh Allah sebagai ahli zikir Minaz-zakirina. auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain allahumma shalli wa sallim ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammad allahumma anfa'na ala bima 'allamtana wa alimna ma yanfa'una اللهم انا نسالك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ويقينا صادقا ورزقا حلالا طيبا واسعا مباركا وعملا متقبلا. اللهم اللهم اجعلنا من الذاكرين، اللهم اجعلنا من الذاكرين، اللهم اجعلنا من, من الذاكرين ذكرا كثيرا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مأسوما ربنا تقبل منا من دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته